Chimwendo Banda. Tikulandireni. Aya papa mukhaleza pakatikati. Chifukwa Brian iso. Akhala ndizoda kufuseni. Lero kwaduka running mate. Chipani chikhala chimodzimodzi. Chipani chinali chimodzi, chikhala chimodzi ndipo chitakhala chimodzi mpaka nakalekale. That's MCB. It's a national family and it's not a family ya munthu mmodzi. That's what MCB is all. And that's what we're going to see today. Sitiona nkhope za winya kuno. Zimenezo palibe. Kapena mwina mukhala kuti basi kungozitolera zikakamiza kuti ndisekere. Inuyo atolankhani. Koma ifeyo ayi. Inuyo atolankhani. Ndi amene muzipanga zimenezo. Koma ifeyo ayi nakefe. Ayi. Adakwita nane achakwera mmawa. Taona zithunzi. Nthawi yanji. Iya izi. Ayi kapa Facebook page pawo achakwera. Ndeni kuti mmawa chifukwa chani? Mwatwa bwanji. Nakasayika ndi mmawa. Iya mmawa. Zachipani. Unalikhane zotani? Zachipani. Auli paka mapemphero nkati? Ife timamba ndi pemphero timatsiza ndi pemphero. Otakhati angopita kangomwa ti. Timamba ndi pemphero kumaliza ndi pemphero. Nde amumba makatani kwene kuja. He's not a member of national executive. Is he not a minister? Is he not a minister? Nzachipani tusuchika. Yeah, is he not a minister? Anakuza anatuka chipani cha MCB. Okay. Yefusolanga lodi amakatani kwene. The minister kaya. Minister. Senda maudindo. Iyo andi CEO. Central executive kubika. Catherine Godani Haaland vice president. Pamene patapanaliso president wa Chipani. Ngo inotili ndi ya campaign ya nominations. Amumba sali muneki. Amatani pamene So it's a legitimate question. Very good question. Koma ndakuyankhani kuti amumba ndanduna. So president akafuna nduna kuti acheze nayo. Palakwika. Mesana asankha ndiwo ndi nduna yawo ayi. Okay. Ndi amumba amakumana ndi achakwera pafupi. Achimwendo amakumana ndi achakwera pafupi. Agodani amakumana ndi achakwera pafupi. Mwina inu mwangu adaba kuti akumana nthawi imodzi koma kukumana mchikhedwe chathu. Atenga ndani masana. Ndiye mudikire mkatimo. Zimenezo ndi zimene prerogative of the president. Dr. Lassa Decision imene atenga achakwera masanano inu mugwirizana nayo. Ndipo ontakha kuti ndadzuka kutulo kana ndadzuka mamawa. Ine ndiye wachipaniyo loyo to the party. Ine ndiye wachipaniyo. Atasankha. Atenga Brian Banda. Ine olatenga iweyo. Ine mumu olatenga ngotenga iweyo. Ine uona mene mninga kupatsira ulemu iweyo. Atatenga mumba. Ali ndiye kunkondaso kwambiri. Kandi Godani kandi mumba kandi ndani ali ese. Ifeyo kunoko. We are going to show you kuti we are a national. Ife silitengera za munthu ayi. Chipani ichi chokhwima pandale. Si chipani chaching'ono chomapanga zinthu modzimbukira yayi. For a long time simudawine masankho. It had to take kuphatikizana. Ulendo uno ayushu wana pang'ono kuti for a long time sana kulengezeni kuti ndinowina. You can choose your own description but for a long time. Kuyankha ndi kuyankhaso chimodzimodzi chifukwa tinakakhala kuti tinaluza 2019 sibweza khoti atanena kuti inuyo munaberedwa. No funso langa lakuti ayushu muyenda nokha pa masankho wa. Brian sizinathekepo MCB nokha. Iweyo ndikafe ndinakuwuzani kunchinji kuti zimene zimachitika pandale within 1 week zingatokhala ngati zachitika zaka 5. Ine I will tell you Brian zimene zitachitike lero kudzafika mpaka na tsiku lokavota inu atolankhani mwina madale mwaponya pansi. We are a big party. Yeah, but I'm saying kunena kuti for many elections munalephera kuwina nokha. Muzita tinalephera kutilengeza tokha. Because 2019 how you answer that question it's up to you. The facts are inuyo for a long time nokha MCP sizinateke. Ulendo uno are you sure ziteka nokha? In the first place if timapanga alliance nda Malawi and other institutions follow. Secondly, in your own eyes or your own interpretation, alliance is bearing a candidate. That's what you think about alliances. Alliances is not bearing a candidate. You can have a candidate from the very same candidate and running mate from the same party, but you may have others that join you and support you. And we have always had that. 2019 we had that. 2020 we had that. And we are going to have that even this year. Ambiri. Kafe. Fusolanga lomaliza. Taona. Iya nakasina unamuthamangira nkati. Pesa munandichalira.
Mkumaliza moja kufa jani. Iya. Wasatawa lero ya. Mwachepa afana. Nduguze niso. Waje Banda. Inuyo. Kaonani. The whole city center. We have over 70,000. Mukauze ajabanga kafukufuku aja kuti ndale ndi background. Mukauze kuti lavela nikaye. Mukauze kuti mpikisana kati mukapikisane mukathamange liwiro. Sulengeza owina anthu akathamanga wasanadziwike. Chachitika chija ndikufuna kupuchitsa Malawi. Simungauza Malawi kuti uyo awina pamene olowa mbwalo simukumudziwa. Anzatu aja ambwinda. Kodi mukapita ku chipatala kuti tiyeze kaya malungo kaya ndichani amatenga magazi onse mthupi samachita sampo. Sindikunena sampo kuti anatenga yochepa kapena yambiri ayi. Ndanena kuti marathon unapitako kakamuzu stadium akati anthu apikisana mbwalo. Ndiye mmamba mwaona anthu opikisana aja atalowa mbwalomo. Ndiye mmaona kuti uku kuli chenyansa kulipita mutalika ndi relays. Uku kuli achakwera ndi running mate wawo. Uku kuli kayanda ndani oja nzake ndi running mate wawo. Ndiye akayalana mukamaliza atenge manifesto yawo apereke. Akapereka manifesto ndiye mupangeno research tsopano kwa anthu aja. Koma anthu aja sanalowe mbwalo simukudziwa kuti atayime ndi ndani. Ndiye research yo. Kodi ndaoja zake zikuti bwanji ndaoja zake. Ndalezo. Ndenda inu ndinwana kwambiri Bandale muzingopanga izizi za utolankhanizi. Koma Bandale ndikuzeni lero mulankhula bwanji. Ndikuputsani lero mulankhula bwanji. Ndinakuzani kunchinji ndikubweza. I told you. Kuna what is going to happen in politics. Inu simunye fumbo abwera kuno kawiri. Simunaoni. Inu simuombera mmanja. Mwatu mandini. Palibe zimene samadziwa mfano na kuti hivi napanga kafukufuku wacho. Samadziwa kuti kodi ukukutuluka izizi. So things change, Brian. Amalawi zomana mizada wakuti wawina. No. Malawians aba background after all kukafusa ndo sanalembetse. Kukafusa ndo sanalembetse mkumata ndamene. Chimwendo. Ndi amaiko usi. Posa jedwa apa timamva kuti boma ndilo mweri. Akhalali mbomamo zinthu zinali bwinobwino. Pano akunena kuti boma ndilo mweri inde. Koma president chikwenera ndipo tikadali pa Michael Usibe tikadali iya alimaliza nikaye ya Michael Usibe mweyo munthu wachoka kunyumba kwake akudzanena kuti ine ndifuna ndikhale president wa dziko ndanga manene so ndikavoteni president winayo yeah tafera nikaye I don't understand misquoting honorable Michael Usibe wabwera kunoko kuti ndi president afuna kuima payekha ndiye mufuna azinena kuti ndayima koma president mukavotera wakuti komanso neso ndi president. You are being unfair to him. Honorable Michael Usi, there is nothing he has done wrong. Abwera kuno kuti ajaimire ngati iyeyo president. Akuyenda kupanga campaign ya iyeyo ngati president wachipani chake. Ena akunena kuti we should not underrate Dr. Michael Usi akhoza kuti dabwitsa pa masankho amene. Well, in politics anything can happen. I cannot interpret. Koma Mungu auza kuti pamene kupanga ndale ajapanga kafukufuku aja adikire. Even Michael Usi kafukufuku wa Afrobarometer wakupwetekani twe. Aibodza limene lija nlochera. Akufuna listen Brian inedu ndale ndikuze Brian amene aja ni ma professors sama na mai. Okay ndio utaone ni ma professor ngati amakhala mu parliament. Sitiona nkhope zakugwa mkatimu zonse ngati amene angagwetse nkhope nali yakugwa kale ngogwaigwa nkhope amene ngodzimbuka odzimbuka kodi chicho chine nchamu chiche waba ntika kudzimbuka ntika ni mkatimo ntika ni mkatimo chavule imene koma zoona zake ndi zakuti the future of Malawi ikupangidwanso define lerolo tsogolo la Malawi liumbidwanso lero pamene mtsogoleri wa dziko lino akudzapereka makalata ake ofuna kuonetsa kuti iyeyo akupitiriza kutumikira dziko lino komanso kuti wagwirana manja ndi ndani kugwirana manja kumeneku angotenga mmodzi mwa ife nakhala naye kutsogolo koma tonsefe tikupitirizabe kuyenda naye limodzi m'masomphenyani. Muganizo lakho zokhala ndani? Ayi sindipanga zoganiza. Ayi zoganiza sindipanga chifukwa chakuti chiganizo chimenechi nchokuti wachipanga president. Kuchipanga president mogwizana ndi malamulo komanso president wake napempherera zinthu zoterozo tonsefe tipemphera naye limodzi. Ndiye tilemekeze chimeneyo wapangacho kutereku tikayambotchula zimenezo pano chokondweretsa kwambiri imene idakachitika chikhala chisungunula. Koma musunge mudyo wanuwo mungodzi mudyo chifukwa choti chimene chichitike pano inu mumwetulira andine ndemo inuyo inezundikuti ndikuyankhula ndi inuyo inezundikuti inuyo madzulo alero munena zokuti chakwera sana ulutse penate inuyo
usunge interview imene madzulo lero inuyo ndi azinzanu munena zakuti taonani kusankha uku taonani chisankho chija chatha lero inuyo ndathokoza amenewo ndi Kunkuyu campaign director BICC ndi aying'ono kuchita kubweretsa anthu osewa malole malano ndi ang'ono kubweretsa anthu osewa ayi inu padzana mudayankhula pano munanena kuti BICC yadzaza sindinaonepo anthu amtundu umenewo mudayankhula ndinu amene mwaona lero ba muyankhula kuti chani chifukwa ngati munali musadaonepo anthu amtundu umenewo uja lero mwaona khumi limene simudalione anthu watu si anthu ochokera pa desktop research ayi anthu awo kafukufuku awo adapanga kunyumba kwawo nkuona zoti ifeyo president wathu ndi chakwera anthu awawo anthu awo mutango auzoti chakwera bwa muona manja mwamba weyu maluwa achakwera amenewo ndipalamule kapena muli pano ndipangani maluwa achakwera kuti maluwa achakwera muona anthu amene amatadzambirukire pano anthu awawo akukhutira anthu awo amakonda kulima anthu amenewo amagulitsa matumba 5 achimanga kuti akagule thumba la fetereza Mafunso lero agulitsa awiri gulitsa matumba awiri pagula thumba la fetereza ndi awo anthu akalipene papa mukasuzumire ku state iku zimene zibwere kumeneko sizinaoneke pataoni pano chisankho chiuthalero chisankho ya chiuthalero Kunkuyu so kodi nkhanitu makamba ya anthu 7.2 million olembetsa nkhani situ kambatuza munthu amene alipo omankhala pa Facebook naona galimoto ina yambendera pa cafe tazungulira uone kuti akufika ndi ndani kuti yambendera yafika kale ine mapaseti pa acha bwino quickly tingoyankhula ndi Atawakhaulitsa Mvalo kufika pano muli banja Mvalo ndibona kainu tiyembekezere zotani pano mene muri zokoma kwambiri zokoma ndiye ngati mwafika inu ndiye kuti running mate sinu ya sinu simafuna running mate pano musine amenewo ndi Atawakhaulitsa Mvalo kutilankhula pano kuimbira wanthu limene likubwera pano achinyamata ena ndi amenewa akuimba kuti chakwera mzanga kafe maulidi zilipo tu lero zilipo lero ziliko makamba nkhani ya makalazi mwaona waitiso atero kodi azimayi atisira kala yanji ezona atenga kala iliyonse ndaona kuti waitiso watuluka iya nde timve zimene akuimba anyamatawa mwachokera kuti ife ndi my student from different universities. inu ndi my students. Yes. Ndithu. Mmachikonda chipani cha MCP chifukwa chani? Chipani chimenechi timachikonda chifukwa chobweretsa pamodzi achinyamata komanso chimalimbikitsa kwambiri mgwirizano kapena kuti umodzi zimene zimatipasa mphamvu nthawi zonse kuti tiyenera kukhala ochitsatira chifukwa ndi chabata komanso mtendere. Ndithu. Muyembekezera zotani masana?